Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya zati baf báiyain, maa boinain? Ze ze durat asó, e durat sóhi salamot asó bóli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu onorár muúntu ar motto video mazé házir óiyi. Hás gorí video gán dusára báindor hañsé video gán share goríba. Ar video gán cúruttu foijjonto last foijjonto hámaká saiba. Aziya kessú báfa sinta goijjum. Ekkán óiye de Folostinor hotá, ar Arkanor babote. Duniyar dormiyanor mazé honnán hóti beci, honnán hóti hom. Yián nize be nize video saidde ói tákile onorá buzí faijjum, añíyo buzí faijjum, onoráyo buzí faiba. Hás gorí hon hotá gán hoilé mor báiyain, Arkanor zobinor mazé 2012 lata Mok loi adde Borma military hókumot loi zulum goríyore hodún Rohingyare duniyaittú furai féille, hodúnore cóhid gorí féille, hodúnore gór duar betor gorí féille, hoówan fara fura di féille de. Yiánor hotá hoiyum. Tarfor óilde Folostin hoóde yiánor mazé Israil loi larái ónor zoriya eçé ki hóti óiye, hóti baade itará ki gorér? Yiánor mutallek hotá hoiyum de no. Tóile onorá ekká báfa sinta goró. Kintu yar age Folostinor mazé beci larái óiye, beci maramari óiye, endilla fara ókkol furi giyé goi, beci cóhid óiye, beci musolman duk hocto fadde yián onorá Mogor neçor mazé dekó, fottí zagar video ókkol loot for. Tóile Israil hoóde yiánor mazé 70,000 hodún hoiyé de onorá, bout video mazé laf faiyó, regetor mazé laf faiyó, hóboror lainot laf faiyó. 70,000 añárar musolman cóhid óiye hoiyé. 3 lak refugee boinne hoiyé, ho lak? 3 lak. Iín hor mazé, iín hoçé? Folostinor mazé. Mogor hítara 70,000 cóhid ói baade yó, 3 lak refugee boni baade yó, itará ki gorédde? Itará ki gorédde? Añára ki gorédde? Yiánor babote hoóidde. Tóile ar ekkán báfi só, Arkanor zobinor mazé 2012 mazé lata gonar háñt foijjonto fara ókkol fura di sái gorí féille. Onorá beci bái inde deikkó de hotá, onorá beci bái inde endilla neçor mazé tuwa bangla laf faiyó de hotá. Hodún? 2012 lata aij foijjonto Mok adde Bormar loi miliyóre zai zulum gorí fara ókkol 700 ki goijjé de? Fura di féille, sái banai féille. Tóile héndilla mosóit, ekkán farar mazé tinnán uddú zodi Allar gór mosóit óile, 600 mosóit ókkol fura di féille. Tóile 2012 lata aij foijjonto Bangladecor refugee kemor mazé refugee boinné de. Aij foijjonto añár mazé homot 15 lak óiye. Añáráttu refugee boinné de ho lak? 15 lak. Tóile Mok Bormaye cóhid gorí féille de homot 10 lak. Hodún? Homot 10 lak. 10 lak cóhid gorí féille de ói tákile, Mok Bormaye fara diyé de, fura di féille de mori giyói. Héndilla maa boin endilla rep gorí mari féille de. Endilla hodún? Homot 10 lak. Refugee boinné Bangladecor mazé ho lak? Yar age accíl de 12 lak, ehón aiccé de endilla hísab goillé 15-16 lak foijjonto óibo. Tóile hontará hocto beci faiyé, hontará duk beci faiyé? Onorá báfi só sai. Ki Folostinor mazé beci duk faiyé, náki Rohingya refugee ókkole beci duk faiyé? Onorá ekkán báfi só. Uán hoibolla saidde. Mogor añáráttu hédun cóhid ói baade yó, Añáráre hédun gorí fúzi boni baade yó, baf ókkole zedún niki Mog Bormar ocánti zure endilla decóttu zagói foijjé dé, homot 40 lak óibo rifuzi ín loi hísab goillé. Tóile añára ekka ekka duk faiyí né beci duk faiyí? Añára Rohingya koumoré be hom zalaiyé né beci zalaiyé? Beci duk diyé né hoctó diyé? Hom ekka ekka hoctó faiyé né añáráre beci hoctó faiyé, ki beci duk diyé? Ki Folostine beci zulum háiye, ki Arkanor Rohingya rifuzi zulum beci háiye? Yián onorá faillé comment box or mazé zanaiba. Yián olla buli añí onorá hoóidde. Tóile Folostinor mazé 70,000 cóhid ói baade yó, 3 lak rifuzi boni baade yó, Mogor itará ki asé? Itarattu ekkán gairiti asé. Itará hoódde añárattu 70,000 cóhid óiye dé, 3 lak rifuzi banai féille. Itarattu ekkán musolmanor gairiti asé. Kalma foijjé dé musolman añára, imandar maa boinain. Ítalla añára itarar loi ki goijjúm? Zuddó goijjúm buli gairiti gorí itará ki gorí dekkó né? Mogor añára tuáñrattu 15 lak Bangladecót ói giyói, 16 lak, hodún bidecót ói giyói, háñt fara fura di féille, héndilla maa boinain dé rep goijjé, buijjó né? 6 lak, 8 lak foijjonto cóhid gorí féille, mogor añárattu yián dil, añárattu gairot hoóde íba añárattu nái. Folostinor musolmanottu gairot asé, mogor añára edún hoctó faiyóre yó, edún añára duk di baade yó, añárar maa boinain dé endilla tokolif gorí baade yó, aij foijjonto fara ókkol fura di féille, háñt fara fura di féille baade yó, héndilla mosjid modoraza fura di féille baade yó, mogor añára Folostinor musolmanor nam. Añára Arkanor babote báfa sinta gorór ki no gorór, mogor onorá becók dekódde héçe bótor. Tóile uán ekka, uán hoibó bas ki onorá? Folostinor bótor dhaári zulum goijjé dé, héndilla fara ókkol fura di féille dé, 70,000 cóhid goijjé dé, iín mogor onorá neçe neçe dekór. Mogor Arkanor zobinor mazé 7 lak 8 lak cóhid ói giyói dé, iínor onorá neçor mazé onorá bidiyó no dekór. Kiyólla no dekór dé? Arkanor zobinor mazé net nái dé, onorá no dekór dé. Mogor za farattú te héndilla maa baf loi egana cúle hotá hoilé, onorá hotár mazé buzí faijjó dé, hodún añára hoctó faiyí dé. Ítalla uán homodde mor Rohingya baf báiyain. Añáráre Folostinot tuáñre zulum háiye dé koum. Añárar maa boinainore rep goijjé dé hodún Mog Borma miliyóre. Aij foijjonto zulum gorér. Aijja 15, 16 lak Bangladecór tambur tole. Ar kessú bidecór mazé háñci háñci hondilla duk hoctó gorí solédde. Mogor añárattu yó gairot gorón saá. Añára yó musolman, kalma foijjé dé musolman, Rohingya baf báiyain, imandar maa boinain. Zeén niki Folostinor musolman zendilla gairiti ola, añára tuáñrattú héndilla gairiti ola bonon saá, yián homodde añí. Bas ki hoóde Folostinor mazé hoóde hondilla zulum goijjé. Soó sai. Folostinor mazé báfi sailé Rohingya hondilla zulum goijjé de yián onorá aijja bidiyó sailé buzít faribá. Ítalla hás gorí añár hotá zodi gollot óiye dé ói tákile, onorá maf gorí diba. Bála laiggé dé ói tákile channel lore subscribe goríba. Ar dusára báindor hañsé bidiyó gán share goríba. Fottí báinde zani fare fán. Añárar koum ódde edduggún fara ókkol fura di féille, endilla cóhid ói giyói, endilla aij foijjonto dukkót asé de yián, kessú báinde no buzédde hodún báinde asé, iíne buzé fán, bidiyó gán onorá share goríba, ar onorá hás gorí onoráttu zodi Rohingya baf báin maa boinaindólla zodi muhábbot ador diya táke dé ói tákile, gairiti goríyore onorá decólla báfa sinta goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.